Amanung ano to mani Birok Bwsa ujiroka. Ani to mabimani chaya ungka Aama. Amanung ano to mani blung kothok ni amino kosol. Kosong makai acai roka. Kelam bubar haibo motong ya anglai. Tok sarang chak haibo muchang ya. Gadi utui khong ni thangwi bo mukhang thaicha no mahui kha. Risa changrung shoibo gothelia. Tipra ronai kain bo mochanglia. Brok kochar majio bo chakhai hingklai. Shaila makha mokol mukhungoi. Beni bosalai tawkha te lokhai te Aama. Rangchak Ruphai khonte jak. Yakung benki kante yui khaja risa khate jak. Khunju wakhung kante yui. Risa changrung shote yui. Tipra ronai kante jak. Bokni beshero thangkha hingklai. Na yui se mini jakha. Animung sakhai thai khri Aama. Anglai Birok Bwsa. Risa changrung shoibo gotelia.